rupo singgah ka Pariaman. Kok bajalan babuah bati, kok malenggang babuah tangan, salah lawak nan jolape koci, lama rasonyo tak talupokan, salah lawak nan jolape koci, lama rasonyo tak talupokan. Pariaman makin tak celak, pemandangan alamnyo sabana rancak, bulan Muharram tabui dihoyak baduyun umay sasak basasak. Pada buah ombak pantai Gandoria, isya anginnya tanangkan pikiran, ciun yang rancak, ci ajonnya gagah, budinyo elok jadi tauladan, ciun yang rancak, ci ajonnya gagah, budinyo elok jadi tauladan. Pemandangan alamnyo sabana rancak, bulan Muharram tabui dihoyak baduyun umay sasak basasak. Pariaman makin tak celak, pemandangan alamnyo sabana rancak, onde hedun sana